Ntawm no na wb nqa dais wb yuav mus nqa dej na, yuav mus toj dej los rau hauv hoob na yom, hauv tsev na. Npua nplua. Ua zoo na, hnyav hnyav na lub ko na. Ub, puas tau peb mus es nws los nws pob. Yog, puas tau peb mus ntawd nws los nws ua yog. Yog kawg. Ua rov qab los nyab qhov ib ntawd tas os koj niam. Dej loj tiag tiag li os. Rov qab loj cuag hnub, tseem loj tshaj hnub ib neb ntxhua khaub ncaws yom. Ua dej mas loj tiag tiag na. Cov me phooj ywg hlub, tsaus ntuj zuj zus, kab tsaus ntuj quaj quaj. Tuaj puag tom hav dej no. Peb cov hav dej zoo li no xwb na. Tus dej no loj tiag tiag li os. Kuv ib leeg kuv tsis lav tuaj tsa dej li. Coj nej pais saib, ntuj los nag loj tiag tiag na. Kawg tus dej no loj loj no. Ua los muab pas dej nyab tag hauv tsis huv os koj niam. Siab siab los tsis txog los. Ua koj ntsia keej tiag, txawj ua lub dais no. Keej tiag. Poj niam thwb no keej tiag, leej twg xav yuav coj yuav coj mus nyab na. Txawj tauj dej dais tas. Txawj tauj dej dais tas tas, lub no lub dais nqus dej, koj sim ntsia saib nws keej pav tiag tiag, twg xav yuav niam tsev siv nyog thiab na, tej tug no na. Keej tiag. Tsoom phooj ywg, yog tias leej twg muaj dais es twg tsis txawj tauj tuaj hu kuv tus me nyab no mus tauj na. Keej tiag tiag, muaj zog tiag tiag. Keej tas tas li, tauj qhov no yom, tauj kom qhov ntsis mus plam. Lub qhov dej, peb lub qhov dej peb siv ces zoo no xwb na yom. Siv zoo no xwb na. Leej twg nyob ze ces tuaj saib na, tuaj saib thiab tuaj sim pav saib puas keej li kuv tus me ab naib no na. Tus me ab naib no twg xav yuav niam tsev caw tau na. Tau ntag vas. Ntse kiag saum ko puas yog? Yuav pais ntag las. Ua tau tau pais na, tsaus ntuj zuj zus na, kab tsaus ntuj quaj zom zaws na. Tig tuaj saib ib muag nram tus dej no mas. Kab tsaus ntuj quaj kho siab zim xwb. No kuv maij da, kuv da pem tsev xwb na. Kuv mam nrog koj tuaj dua mas. Cug dej na, tau laib dej los ces cug no ntag na. Cug kom puv cov khub no. Maiv, koj twb siv dej du lug li ntag los? Koj tseem siv dej du lug ntag. Ua, cug dej cug no xwb na. Cug kom puv cov khub no na yom, cug kom puv cov khub no ces tau siv li ob peb hnub. Cug dej no xwb na, toj puag tom qhov wb mus toj tom no na yom.